you come back down? I always signal you when I'm feeling low. I first met you when we worked together as contract tracer at the ILG in 2020. I was really attracted to you, and I like you even more when I got to know you because you're very kind. Maybe we could figure it out. I never meant to hurt you, don't you fall back down. I always think of you. Today, in front of our cherished witnesses, I stand before you, my love. You are my best friend, my safe place, and the love of my life. I vow to love you unconditionally, to choose you every single day, and to never take for granted the life we are building together. What is it all about? Baby, I will bleed for you. Babe, today I give you this most precious gift to remind you always how precious is the time when we were together. See you sa simbahan. I love you. Kuya, bake kuya. Sabihan mo man I love you. Wow! Usa sa'yo. I always think of you. Baby, should we do this now? Babe, finally today, our dream wedding nga dugay nagiplanuhan is hitabo na gyud. I am so happy today and excited as well bisag kulba sa mahitabo. But I am so happy and thankful sad ko sa imuha since from the beginning of our relationship. Palangga kay kunimo. Grabe imong pag-care sa akua. Unsa may pangayoon ako ihatag nimo. Salamat kaayo kay imo kong ginasabot bisag usahay lisod na kay sabton akong batasan. Hi, kuya. To my beautiful bride, finally today you'll become my wife. But you are also my best friend and my true love. I will love, respect, and care for you through all the years of our lives. Thank you for loving me unconditionally. You made me a better person for loving me for who I am. See you at the church. I love you. Bituin at ganda ng ningning, aking pagmamasdan sa iyong mata. Sa akong gibati karon lipay kay ko kay siyempre makasal na ta sa akong pinaka love nga babae, ikaw. Thank you kay babe kay hantod karon kita gihapon bisan daghan tag trials nga giagian nari gihapon ka sa akong tapad wa ko nang gibiyaan maong pasalamat kay ko. Diha sa inyong pagbaylo ay og saad sa kaminyoon, inyong gihatag ang inyong kaugalingon sa usag-usa. Nga kamo dili pagabulagon, hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo. Until death do us part. Pangako ko, ko'y lagi sa iyong tabi. Through every chapter, every season, and every version of us, I choose you with our daughter, Raya Georgette, ug sa moabot pa nga anak nato puhon. For now, for always, and for everything still to come. Hindi ko na kaya isipin na wala
Finally, we are married. Something that I only dreamed of before, but it came true. Who would have thought that I'd be standing here today with the girl of my dreams? I didn't think you liked me too, but you did. So I decided to court you, and now here we are, loving each other. I promise to honor your dreams, respect your voice, support your purpose. With the God of the center of this union, I vow to walk with you in purpose, in passion, and praise until my very last breath. Thank you Lord nga niabot na gyud sa punto nga mao ni ang atong gipaabot. Thank you sa tanan. Palaisipan sa buhay ko, ikaw ang naging siyang sa Although daghan kaayo nga ato ang mga niaging mga problems, pero kabalo jud kang mahal ka kanina. I will be with you, with Papang, ang imong mga igsuon. We will always stay by your side. Hangtod kanus-ag kinahanglan ka sa amo, di gyud mi mobiya sa imo. Anything na ay problema, basta naalam mo, maningkamot jud mi makatabang mo sa imo. Ningkamot jud. ikaw lang talaga. Oh, ikaw talaga. It's a long way ahead. Bata pa man mo. It's a long way ahead. Pero kay nituo man mo nga pagbuot kini sa Ginoo nga ani kita karon dinhi, dili mo pasagdan sa Ginoo. Wala nang iba. Wala nang iba. Thank you kaayo sa mga panahon nga down ko, dayon naa ka. Naga-comfort, naga-care, naa kanunay. I am so excited to build a life with you, together with our daughter. And sa muabot pa nato puhon nga anak, puhon gihatag sa Ginoo. Thank you for all the love, care, the sacrifices that you have made. I love you. You know that. Before lang sige lang na ito gina-istoryahan, kay mao jud atong plano, bisan sa bago pa ta, plano na ta nga kita jud ang magdayon. So karon happy kay ko kay nana ta sa kuan sa karon nga time nga kaslon na jud ta. Pasalamat ko kay nimo babe kay wala jud nimo ko gipasagdan sa tanang mga panghitabo sa tuwa nakapirme. Mao ra to. I love you. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw yung kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw